Чӑваш Республикинчи чи пысӑк архивсенчен пӗри 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май регионсен хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференци архив ӗҫченӗсене пӗрле пуҫтарчӗ. Пухӑннисем ҫак тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем пирки тата малашлӑх ҫинчен калаҫрӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ хальхи истори архивӗн кунӗ-ҫулӗ вӑрӑм та хӑйне евӗрлӗ. 1935 ҫулта парти архивӗ пек йӗркеленнӗскер виҫӗ хутчен ятне улӑштарнӑ. 2004 ҫултанпа вӑл Чӑваш Республикин хальхи историйӗн архивӗ шутланать. Пирӗн паян пысӑк уяв, архив 80 ҫул тултарчӗ. Ҫав май Чулхулапа Ульяновск облаҫӗнчен, Тутарпа Мари Республикинчен тата хамӑр республика районӗсенчен архив ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Конференци тӗллевӗ ӗҫ опычӗпе кӳршӗ регионсемпе ылмашӑнасси. Республикӑра пурӑнакансем кашниех хӑйсен ӗҫ стажне, ӗҫ вырӑнӗпе ҫыхӑннӑ документсене илме, тӑван ен историйӗпе, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсемпе паллашма пултарать. Андриян Николаев, Петӗр Хусанкай, Аксенов ӳнерҫӗсен тата ытти паллӑ ҫынсен уйрӑм фончӗсем упранаҫҫӗ кунта. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта архивра пирӗн ветерансен ӗҫӗ, ветерансен ветерансен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ документсем упранни. Чи малтанах ӗнтӗ кунта Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ ветеранӗсем пирки каласшӑн эп. Ӗҫ ветеранӗсем пирки. Кам пирӗн республикӑна хӑйӗн ӗҫӗпе мухтав кӳнӗ ҫак документсем вӗсем малашли ӑрусем валли те питӗ интереслӗ пулать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл калаҫ вӗт-ха, историне пӗлмесессӗн малашлӑх пулмасть тесе. Вӑл ахаль сӑмахсем мар. Архив ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ кунран-кун ӳссе пырать. 2005 ҫулта 2000 ҫын килнӗ пулсан, 2014 ҫулта 12 000. Юлашки уйӑхра ҫеҫ тӗрлӗ ыйтупа 1000 ҫынна йышӑннӑ кунта. Паянхи архив пӗлтерӗшӗ вӑл ӑна нимле те хак виҫсе те пама ҫук. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл пирӗн историне, пирӗн ӑрусем валли упраса хӑварасси вӑл нимле виҫепе те виҫӗнмест. Чӑваш Республикин хальхи истори архивӗнче 40 ытла ҫын чунне парса тӑрӑшать. Ӗҫлекенсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Ҫак тытӑмра 20 ҫул хушши тӑрӑшакан Людмила Охоткина хӑй вӑхӑтӗнче физикӑпа математика факультетӗнче вӗреннӗ. Пурнӑҫне архивпа ҫыхӑнтарнӑшӑн питӗ савӑнать. Архива пӗрре ӗҫлеме килсен тухса кайма питӗ йывӑр. Потому что архив ӗҫӗ ҫынна туртса илет, хӑйӗн тыткӑнне илет и питӗ интереслӗ ӗҫ архивра. Ҫынсем архива нумайӑн-нумайӑн килеҫҫӗ. Ҫынсене ырӑ туса кӑларса ярсан чӗре, чун чӗре те савӑнать пирӗн. Кунта упранакан хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев.